Haino hai twini biyalni bagwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha dal bidal jwngjal. Patimung Teliamura bwkha hasteni Krishnapur Bidhan Sabha Riyangpara amchaio. Bisi kwdwkma lai tongkha Teliamura bwkhak steni Krishnapur Bidhan Sabha Riyangpara amchaio supply twi phaiya. Abo bai jwngjalo klaijak tong kosong lukurok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha kwdwkma sal romwi o amchaini lukurok twini biyalo klaijak tongmani hwnwi. Phiyaba tabuk phano nangmani sep manya kho haste haphangni bwkhaktwi a amchaini lukurok. Abo hai kheno teibo sawi mankha supply twi phaiya wngmani bai kuani twi nwngnani nango. Abo bai chwrai khonairokni sak hamya wngwi kwlaio hwnwi sawi khwnarokha amchaini lukurok. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha a amchaio nangmani ching pherangrokbo sogwiya hwnwi. Aboni bagwibo lukurokni bisingo nukjago jwngjal hwnwibo koktwma kasai phaikha. Abo hai kheno borokni teibo dalbidal jwngjalno twi koktwmani bisingtwi sawi khwnarokha. Maithauya bo ema sao. Chwngno twi je supply no ridi. Kaya bo twi, manungya chwng. Amo no ma sao. Ita kun jaga? Hajra. ADC village? Kakrasora. এখানে কত পরিবার থাকে? 226। ও, তো, এই জল নি খাও? এই কুয়ার জল, রিং কুয়ার জল? সবাই রিং কুয়ার জলই খায়? Twi boro no nungha, twi rono, twi pho kuha. Bo manung twi haya nung no diharang bao. Rugi bao. Aroti Riyang. এটা কোন জায়গা? Hajrapara. এখানে কত পরিবার আছে? 226 পরিবার wngnai. ও, এটা ADC village? Kakrasora. আচ্ছা, কি সমস্যা আপনারার? Ro chini thio khe twi rok bo ye osubida, hinkhe twi manungya. Hinkhe tre chini khe para bsing bo ye, para bsing chini khe line bai pho hakchal wng bo ni chwng khe twi gari phai pho, twi gari pho maya, hinkhe twi gari pho phai phu phaio, phai phu phaiya. Saha phai khe sapta, dui sapta rok phaiya khe wng thango. Hinkhe aboni bsing supply to borok riha thik no. Ri phano je bo school ni jang ni abo dei khe se twi maio, jang chini kha khe chwng khe para line bai hakchang bai chwng khe supply pho maya. Hinkhe twi gari pho phai maya, twi gari pho, twi gari phainai rok pho phai pho bino phalthini se kho, chwngno twi riya ya. বৃষ্টি টিষ্টি, বৃষ্টি যদি হয়, এখন তো বৃষ্টির সিজন, বৃষ্টি টিষ্টি আইলে আপনারা কোন থেকে জল খান? Watwi phai khe ba, chwng ba bo watwi twi ya chwng moro bo, bodi maro no bo twi haya maro no manung ha, hinkhe kuno somo khe manung ya pho ma tong ha, khe no ma tong ha na khe chwng ba. Daily daily no ron no nung le nung wa pho watwi twi no simi dong ma tongo. Twi pho kalaiya, ringkua twi bo sot. এই রিংকুয়ার জল দিয়ে আপনারা রান্না টান্না করেন? Bo bai no chwng song su cha ma tongo. তো এই জল খাইয়া ফুলাফানের পেটের রোগ হয় না? Ma miyong yang phini, ongo. Obo sao, ma khio, ma bao, akhe phongo bo twi hamya mano chwng ma nung ye. Akhe sono chwng sara bosor, akhe no ma tongo. Ni? Sapai mono, borok no pha sapai mo chwng. কি কইছে? Rinai hino koi kole kose o rinai hin kose phano samung kheya, samung tangya na. বিদ্যুৎ কন্টিনিউ মানে কারেন্ট থাকে না? না, কারেন্ট থাকে না। এটা লাগিয়া আপনারা আমি জানাই, আপনারা কিন্তু সবাইতে মানে প্রচার কইরা দিতে পারলে আপনারা খুবই ভালো। এখন তো বৃষ্টির সিজন, এখন কারেন্ট, মানে বৃষ্টি টিষ্টি তুফান টুফান আইলে কারেন্ট থাকতো না, না? কারেন্ট থাকতো না, বৃষ্টি তুফান আইলে কারেন্ট থাকতো না। কারেন্টের মানে আনতে হইলে অফিসে বারবার এই ব্যাপারে অফিসে জানাইছেন নি? হ্যাঁ, অফিসে জানাইছে। অফিসে জানাইলেও কোনো সময় মানে গাছ টাছ ভাঙ্গিয়া কারেন্ট শর্ট হয়ে যায়, তাহলে তো তারাও দিতেও পারে না। এইভাবে আমরা অবস্থা খারাপ করে থাকে আর কি এখন পর্যন্ত। A patimungno rwgwi office ni officers rokno sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi koksilsamung kasui phaikha. Amchaini lukurokni sanmung dakti dakti khlaiwi sanmung supungwi rwjaknani bagwi. Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang.